Цӕгат Ирыстоны дарддӕр цӕуы ковиды ныхмӕ вакцинаци. Прививкӕ скӕнын кӕй фӕнды, уыдоны нымӕц рӕзы. Вакцинацийы пункты цур хатгай адӕмы бахъӕуы рады лӕууын дӕр. Зӕгъӕм, Ӕрыдоны районы сӕйраг рынчындоны прививкӕ ацы мӕй скодтой дыууӕ хатты фылдӕр адӕм ивгъуыд мӕимӕ абаргӕйӕ. Процедурӕйы размӕ пациентмӕ ӕркӕсы дохтыр, сбары йын йӕ туджы ӕлхъывдад, буары тӕвд. Стӕй уӕд сбӕрӕг кӕны, цавӕр вакцинӕ йын хуыздӕр уыдзӕн, уый. Ныртӕккӕ Ӕрыдоны районы прививкӕ скодтой 6000 адӕймагӕй фылдӕр. Во-первых, обезопасить себя. Прививкӕ скодтон, цӕмӕй ӕдас уон. Ме нӕниздзинадӕн афтӕмӕй тӕссаг нал уыдзӕн, стӕй ма тыхсын мӕ бинонтыл ӕмӕ мӕ алыварс цы адӕм вӕййы, уыдоныл дӕр. Кусын комиссариаты, ӕрвылбон нӕм цӕуы бирӕ адӕм. Прививкӕтӕ кӕнын куы райдыдтам, ууыл цӕуы уже цалдӕр мӕйы, ӕмӕ уыцы цалдӕр мӕймӕ адӕм фылдӕрӕй-фылдӕр цӕуынц, арӕхдӕр цӕуынц. Уый тыххӕй мӕ ӕмбарын, цы нӕ уыцы прививкӕйы уже куыстмӕ рацӕуын дӕр зын у, стӕй искӕдӕм бацӕуын дӕр зын у.